Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжьара» аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмыз ҵакылагьы хырхарҭалагьы, ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ԥхынҷкәын 18 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра бжьаратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара. 2017–2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа анагӡашьеи ҳаԥхьаҟатәи хышықәса рыҩныҵҟатәи апланқәеи аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Заур Гәлиа иҿцәажәараҿы. Софа Агәмаа «Иахьа» захьӡу адокументалтә фильм апремиера мҩаԥысит актриса лымшира аҽны. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Адныҳәаларала ихацҳаркуеит ҳдырраҭара. Иахьа ҳтәылаҿы иазгәарҭоит аенергетикцәа рымш. Ԥсшьара мши аныҳәа мши змам, уахгьы-ҽынгьы, ӡынгьы-ԥхынгьы зус ҭакԥхықәрала иазнеины, ламысла иназыгӡо атәыла афымца лашарала аиқәыршәара знапы иану зегьы ирыдаҳныҳәалоит рпрофессионалтә мшы. Иааиуа хышықәса аусура маҷны рзеиӷьашьара азин ҳамам. Избанзар, 2020–2022 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программаҿы аенергетика аиҭакрақәа маҷымкәа иалагалахоит. Аха уи ашьҭахь агәыӷра ҳамоуп рус еиҳа имариахап ҳәа. Аинвестициатә программа атема иацҵауа ишәгәалаҳаршәоит амчыбжь ахҭысқәа. Ԥхынҷкәын 18 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра бжьаратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара. Уи ихантәаҩра азыруан Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Муткои. Усутә визитла Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи аделегациа зҭааз аобиектқәеи имҩаԥыргаз агәаҭарақәеи рыхҳәаа ҟалҵоит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ажәа лымоуп лара. Усутә визитла Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи аделегациа аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылоу обиектқәа ргәаҭара хацдыркит Гагра ақалақь аҿы. Араҟа актәи афымцеихшарҭа аргылара иалаган 2017 шықәса рзы, ихыркәшан ааигәа. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьын 160 миллион мааҭ инрыцны. С 16-го года у нас по сегодняшний день реализовано порядка восьми проектов по высокому классу напряжения. Это 110 киловольт и 220 киловольт, именно подстанционные вещи. Фактически эта подстанция является узловой именно в городе Гагра. Витали Мутко Аԥсны фымцалашарала аиқәыршәара аус шеиҿкаау еилкааны иҳәеит иҟоу амчхарақәа еиҷаҳаны ахархәара шырзутәу. Большие проблемы в электроэнергетике какие у вас? Вот самые, вот, наверное, две проблемы. Две проблемы. Первая проблема — это, конечно же, пропускная способность, то есть не хватает нам мощности ни магистральной, ни подстанционной. И вторая проблема — это, конечно же, большие потери на низкой стороне. То есть в силу того, что мы не можем нормальным образом контролировать сети из-за отсутствия приборов учета, из-за дисциплины неплатежей и так далее, получается, что у нас такое количество потерь при реконструкции этих сетей и при приведении в порядок учета, ну, по нашим оценкам, порядка 30% мы можем снизить потребление электроэнергии по всей Абхазии. Анаҩс Валери Бганбеи Витали Муткои аделегациа алахәылацәеи аҭааит Гагра ақалақь аҟны ҿыцны зыргылара иаҿу абжьаратә школ. Ашкол ахархәарахьы ирырҭараны иҟоуп иаарласны. 600-ҩык инарыцны ахәыҷқәа аҵаразы иахьымҩахыҵуа ашкол ауадақәа ирыҩналаны ирбеит аделегациа ахаҭарнакцәа. Еилыркааит аргылаҩцәа русушьазы ашкол анапхгареи арҵаҩцәеи ргәаанагара. Педагогический состав учителей. Педагогический состав 47 преподавателей сегодня в нашей школе работает. А вот школа, вы здесь до этого работали, была? Да. Ну, это лучше школа, чем предыдущая была? Безусловно. Там что было? Там в той школе был, там отдельно вот разведены начальная или общая была такая? В предыдущей школе блок был один, но, конечно, начальная школа, она отдельно, значит, в одном блоке была, в одной секции была. А здесь у нас мы планируем начальную школу разместить в корпусе в блоке А. Ну, они будут отдельно. Это очень правильно, это очень хорошо. Анаҩс Урыстәылатәи Афедерациа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко даҭааит ааигәа аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылаз Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳча. Уи аргылара хацыркын ҩышықәса раԥхьа. Ахыбра аҩныҵҟа аусурақәа хыркәшоуп, еиқәыршәоуп аҩнымаҭәеи иахьатәи аамҭа иақәшәо амыругақәеи рыла. Еиҿкаауп абылрацәыхьчаратә система, иқәыргылоуп ахылаԥшратә камерақәа. Абаҳча иаднакылар алшоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аргыларақәа ирықәхарџьуп 132 миллион мааҭ. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ахәыҷбаҳча ахархәарахь ирыҭахоит ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рышьҭахь. Анаҩс аделегациа рхы дырхеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Ари амш иалагӡан ҳара ҳархыҵит еиҭашьақәыргылоу обиектқәа рацәаны, убасгьы ҳзаавымсит амилаҭтә университетгьы ҳәа азгәеиҭеит астудентцәа рҿаԥхьа дықәгылоу Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко. Чем вы будете более образованы, более подготовлены, тем, конечно, у вас у самих будет больше возможностей. Я, конечно, прежде всего хотел бы вам пожелать воспользоваться теми гигантскими возможностями, которые есть сегодня. Абсолютно уверен, что у вас у многих большое будущее, потому что фундаментальное академическое образование университетское, конечно, оно закладывает всегда самую большую основу в будущем. Это самый главный багаж, от которого можно потом образовываться, двигаться дальше. Но мне хочется, чтобы, конечно, ещё раз у вас все такие возможности были. Астудентцәа рызҵаарақәа еиуеиԥшмызт. Илшома Витали Мутко астудентцәа рҵараҟны ирыхәаша аинформациа аиуразы еиуеиԥшым Урыстәылатәи абиблиотекақәеи дареи аимадара рыбжьаҵара инаркны ауниверситет иаҵанакуа аспорттә комплекс аиҭашьақәыргылара аҟынӡа. Виталий Леонтьевич, спорт — одна из важнейших составляющих в жизни студента. Могли бы ли вы оказать содействие в восстановлении спортивного комплекса Абхазского государственного университета? Вот этот с этими, с олимпийскими кольцами? А там что, внутри ничего нет? Я сейчас зайду, посмотрим. У нас, вот, Валерий Намшукович, всю дорогу у нас есть экономия по исполнению программы этого года. Он мне всю дорогу рассказывал, просил эту экономию направить на определённые нужды. Все мне говорит: давай у нас. Вот я предлагаю, давай направим на Астудентцәеи ҳтәыла иаҭааны иҟоу аделегациеи реиԥылара хыркәшауа Витали Мутко дымҩахыҵит хыхь зыӡбахә иҳәахьаз аспорттә комплекс ашҟа. Аиԥылараҟны астудент ииҭиз азҵаара иабзоураны аԥхьаҟа ауниверситет иаҵанакуа аспорттә комплекс аиҭашьақәыргылара алыршахоит. Уи ус шыҟоу агәра диргеит Витали Мутко. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара иалагаанӡа Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко дидикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит, аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәараҟны ԥхьаҟатәи асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа алацәажәара аҵак ду шамоу. Несомненно, для нас важно. Основная, вот, как вы и заметили, задача — это реализация тех мероприятий, которые обозначены в инвестпрограмме. Обсудить и то, что сделано за период 17-19 год, ну и, конечно, те мероприятия, которые предстоят за период 20-22 год выполнить нам. Несомненно, это даёт положительную динамику развития самой Абхазии, создаёт условия прироста и финансовых возможностей в целом. Побывали сейчас мы в Гаграх, по Сухум погуляли, в Афоне посмотрели школу, детский садик. Ну, в целом, всё, мне кажется, на хорошем уровне идёт и работа. Так что в целом спасибо за внимание. Мы уже по ходу очень много вопросов обсудили. И, в принципе, по завершению нашей, вот, скажем, программы, которая в декабре заканчивается, контуры программы, они подготовлены уже на 2022 год. Ряд ещё вопросов. Анаҩс Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Муткои рхантәаҩрала Аҟәа имҩаԥган Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа апленартә еилатәара. Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко инаҵшьны иазгәеиҭеит аилатәара ҭакԥхықәрала иазнеины ишеиҿыркааз Аԥсны аиҳабыра. Анаҩс дырзааҭгылеит 2017, 2019-тәи аинвестициатә программа алҵшәақәа. Аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәан 2020, 2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа ҿыцны ашьақәыргылара азҵаарақәа. Апленартә еилатәара ахыркәшамҭаз Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Муткои аԥкаанҵа рнапы аҵарҩит. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа анаҩстәи аилатәара мҩаԥысраны иҟоуп иааиуа ашықәс азы Москва. Изаамҭанытәи аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәареи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы 2017, 2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа анагӡашьеи ҳаԥхьаҟатәи хышықәса рыҩныҵҟа апланқәеи ҳаиҿцәажәараҿы дрылацәажәеит Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Заур Гәлиа. Ԥхынҷкәын 18 рзы Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара, уи заамҭанытәи еилатәаран. Араҟа иҟаҵан хышықәса рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рылкаақәа. Изеиԥшроу иара абарҭ аусурақәа рылҵшәақәа, насгьы иааидкыланы иаҳҳәозар, ишԥамҩаԥыси ари аиԥылара? Декабр 18 рзыҳәан Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыратә комиссиа. Ишысҳәаз еиԥш, уи акомиссиа апланла есышықәса усгьы имҩаԥысуеит. Сынтәа Аԥсны имҩаԥысыр ахәҭан, уи Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥаҳгеит. Иаҳзааит Урыстәылатәи аделегациа, напхгара иҭон Витали Леонти-иԥа Мутко, уи Урыстәылатәи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иоуп, иара аиҳабыра комиссиа Урыстәылатәи аганаҟынтә еиҳабыс дамоуп. Акомиссиа аилацәажәараан иазааҭгылт аинвестпрограмма 2017-тәи, 2019-тәи ашықәсқәа ирызкыз убри ацамҭа, убри, нас, ишымҩаԥаҳгаз алҵшәақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, апрограмма хышықәса рзы еиқәыршәаны ирыдыркылоит аиҳабыра комиссиа, насгьы ушьҭа 10-11 мш ҳагуп, иара апрограмма нҵәарц азыҳәан ушьҭа алҵшәақәа убаратәы иҟоуп. Иуҳәозар, апрограмма иазоужьын 5,5 миллиард мааҭ, хышықәса рзыҳәан убри аԥара азоужьны иҟан. Иалоуп иаргьы аобиектқәа рыла иуҳәозар, 172 обиект алан убри апрограмма. Убарҭ аобиектқәа рҟынтә иҟоуп обиектқәа ихыркәшахьоу иахьатәиала, қьаадлоума, усулоума, зегь рыла ихыркәшоугьы ыҟоуп, иҟоуп обиектқәа макьана аус адулара иахьаҿу. Иҳәап, иҵегьы, нас, иара апрограмма усгьы иалоуп обиектқәа сынтәа инымҵәо, ҳаԥыхьатәи ашықәс ашҟа ииасуа апрограмма ҿыц иалалоит урҭ, нас сынтәа иалагаз ҳаԥыхьа ахыркәшара убри апрограмма ҿыц аҿы убас иадкыланы иҟазаауеит. Уажәтәи, иахьа ҳазҭагылоу 20-тәи декабр аҽноуп макьана, иҵегьы аамҭа ыҟоуп, ашықәс ҳазҭагылоу нымҵәаӡацт азыҳәаны аусура иаҿуп, обиектқәа иахьахәҭоу ақьаад аганахьалоума, иара аргыларатә усура ахаҭоума, аусқәа ирҿуп, иахьагьы иаҳзаауеит есыҽны аргылаҩцәа, шьоук ақьаад ааргоит, шьоук азҵаарақәа рымоуп, уи макьана аус адулара ҳаҿуп, уи хәыҷык аамҭа анҵлак, нас ари ашықәс анынҵәалак, нас шьҭа хымԥада иаҳҳәар ҟалоит, шаҟа обиект ҳрылго иара аамҭанытә, шаҟа обиект хәыҷык ԥхьаҟа иҳацәцаз, уигьы иаҳҳәаратәы ҳҟалоит. Макьана аусура иаҿуп, макьана ишыжәдыруа еиԥш ашықәс анынҵәо, аусуцәа ихабалак ртемп иаҳа иацырҵоит, иаҳа иццакуа иалагоит, изӡхьымӡақәаз аусқәа зегьы еиларгӡап ҳәа, нас рыҽдырӷәӷәоит, уи азыҳәан ҳдинамикагьы акыр ибзиоуп, ҳазԥшуп алҵшәа бзиақәа, нас ҳаԥыхьа иҵегьы инырҭбааны иаҳҳәар ҟалоит, уи азҵаара ҳгьежьыргьы ҟалоит. Хыхь иазгәашәҭеит уажәы иара ашықәс ахыркәшамҭаз атемпқәа еиҳагьы идырццакуеит, аусурақәа еиҳа рыҽхьырыгӡарц аусура иаҿуп ҳәа, аха идыру усуп, лассы-лассы аплан иарбоу аусурақәа шеиуеиԥшым еиԥш, зны-зынла иара абри аамҭатә хҵәаха ианақәымшәо ыҟоуп, ианахьымӡо ыҟоуп. Иаагозар, уажәы ааигәа иара имҩаԥгаз абри аныҟәарақәа раан Витали Мутко хаҭала дызлахәыз агәаҭараҿы ирбаз Гагратәи ашколгьы, иахьынӡеилыскаауа, абри ашықәс азы аусурақәа хыркәшазар ахәҭоуп. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи ҳаԥыхьаҟа ииагоуп. Убас еиԥш иҟоу обиектқәа рацәоума, насгьы еиҳараӡак изыхҟьои абас абри аамҭа иахьахьымӡо? Мзызс иарбану иамоу? Иашоуп, ишәҳәаз иашоуп, убри аҩыза аобиектқәа ҳазхьымӡо акыр имаҷзаргьы, аха зынӡак иҟамларгьы ҟалаӡом. Нас уи усуроуп, уи ԥсҭазаароуп, аргыларагьы аус иара аҷыдарақәа акыр ирацәоуп, иаҵоугьы акәамаҵама акыр иҭбаауп. Уи нас ҿырԥшыс иаазгар иҟало, аргылара аусқәа рҿы џьара-џьара адгьыл ҳәозар алшоит, џьара аӡы рацәаны иҵҵо иалагоит, насгьы амшгьы ишаҳдыруа еиԥш аргылара аҿы амш цәгьа, амш бааԥсқәа аргылаҩцәа рԥырхагара алшоит, убригьы амш иазԥшыр џьа иахәҭар, џьа амш иазԥшыргьы убри аҩыза аҭагылазаашьа иақәшәар ҟалоит, насгьы аргылара аус уи имариаӡам, уалагаанӡа раԥхьа аргылара ақьаад лашәқәа рыла уҽырмазеины зегь рыла уеиқәшәазароуп. Уигьы ақьаадқәа дара рхыԥхьаӡара акыр имаҷӡам. Убри зегь аиқәыршәарагьы, нас Урыстәылатәи Афедерациаҿы аҳәынҭқарратә експертиза ахысрагьы, уигьы акыр аамҭа иаҭаххоит азыҳәан, убри зегь еиқәыланы иҟалар ҟалоит, убри зегь анеиқәылалакгьы, хәыҷӡак, нас хәыҷык аҿҳәарақәа ԥхьаҟа ицар, иҳацәцар алшоит. Аха ҳаргьы, нас, дҵас иҳамоу, аԥышәа иҳамоу ҳхы иархәаны, апланқәа анеиқәҳаршәо, убригьы ҳазхәыцны, апланқәа убри, нас, абри аԥсҭазаараҿы иҟало, аусураҿы иҟало амзызқәа убригьы ҳхаҿы иҳамазароуп, аплан анеиқәҳаршәо убри ҳазхәыцлароуп. Иҵегьы иацсҵар исҭахыз, аиҳабыратә комиссиа аилатәара иҳамаз, убраҟа ирыдыркылеит уҩыза адҵа, обиектқәа сынтәа изхьымӡо, анагӡара ҳазхьымӡо сынтәа ҳаԥыхьа урҭ анагӡара иара аԥара аганахьалоума, ашәҟәқәа аганахьалоума, ҳаԥыхьаҟа аиагарагьы уи азыҳәан азин ҟалеит, уи акомиссиа ирыдыркылеит уҩыза адҵара. Нас уи макьана аӡәгьы издырӡом, 10 мш рыла шаҟа ҳахьӡо, аха усгьы ҟалар ҟалоит, иара обиектқәак ҳаԥхьаҟа хәыҷык аҿҳәара иҵегь иҳардурц азыҳәан. Убри ауп изку акомиссиа адҵа. Гагратәи ашкол зыӡбахә шьҭышәхыз, уи аусқәа иаанхаз зынӡак имаҷуп. Иаанхаз аус адуларагьы уажәы иаҿуп аргылаҩцәа, иара аусгьы, аргыларагьы, иара ашәҟәқәагьы зегь рыла аҽеиқәыршәара иаҿуп. Макьана аамҭа рымоуп, ҳгәыӷуеит, иара ихыркәшаӡаны зегьы сынтәа иахьымӡаргьы, нас иара ҳаԥыхьа актәи амза иаало ианвар амза азыҳәан урҭ иалгап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, излауалагьы ацхыраара зегьы нас ирырҭоит, дара убри иаҿуп. Телехәаԥшрала нас усгьы ижәбеит, ишәаҳаит, Витали Леонти-иԥа Мутко ашкол дахахәаԥшуаз, иара Урыстәылатәи аделегациа ицны ахәшьара ду арҭеит, иргәаԥхеит, иара аиқәыршәашьа, нас иара аргылара изеиҿкааз убри зегьы дара иргәаԥхеит, ахәшьара дугьы арҭеит. Нас хәыҷык иара аҿҳәара ҳацәцаргьы, иара ахаҭа обиект ибзианы, иӷәӷәаны иҟаҵазар, нас уи, сгәаанагарала, уи нас аҵакгьы даара акыр идууп. Ҳаԥшуп, иалаҳбап, 10 мш рыла иахьӡозаргьы здыруада, аха нас ҳаԥыхьа иануар азыҳәан уи ашәҟәқәа рызегьы усгьы-усгьы ирылгароуп, усгьы-усгьы аобиект ушьҭа имазеины иҟалароуп. 2017 шықәса азы имазеины ихыркәшан 69 обиект, 2018 шықәсазы ихыркәшан 39 обиект. Сынтәа планла ихыркәшоит, ҳаԥхьа игылоуп ахыркәшара 61 обиект. Насгьы уаанӡа ишыҳҳәаз еиԥш, иахьа шәара шәааиаанӡагьы, иахьагьы, иацгьы абни аилатәара аниасыз аамышьҭахь, аргылаҩцәа ауат, нас ижәдыруеит, аекономика аминистрра аҟынтәоуп ашҟа усгьы ашәҟәқәа зегьы еизоит, арахь ҳара ҳнапаҿы ашҟа иааиуеит, иаҳзаауеит аргылаҩцәа, ашәҟәқәа рыманы ахыркәшара мазеиуп ҳәа убарҭ ашәҟәқәа еизганы ирыманы иаауеит, хҩык-ԥшьҩык аргылаҩцәа обиектқәа рышәҟәқәа иаци иахьеи исзааргахьеит, избахьеит, уи азыҳәан ус иаразнак иаҳзыҳәаӡом, иара ашықәс миаскәа конкретла иаҳзыҳәаӡом заҟа обиект ҳахьымӡаз сынтәа. Нас ҳаргылаҩцәа рнапы иануп, урҭ ирылшо аадырԥшуеит, рыҽдырӷәӷәоит, уаанӡа ишыҳҳәаз еиԥш, иаалаҳбап, нас ашықәс анаҵәалак аамышьҭахь уи ацифрақәа рызегьы ҳауеит. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу аусурақәа рынагӡара ашьҭахь иаамҭоуп апрограмма ҿыц напаркра. Иара 2020–2022 шықәсқәа рзтәи апрограмма, инвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иарбан усурақәоу иазԥхьагәаҭоу, насгьы хырхарҭақәас ироуа иаҳа инарҭбааны шәалацәажәар сҭахын. Апрограмма ҿыц аиҳабыратә комиссиа иаднакылаз, уигьы иамоуп апериод хышықәса, уи 2020–2022-тәи шықәсқәа иаҵанакуеит. Убри апрограмма анеиқәдыршәоз Аԥснытәи Урыстәылатәи аганқәеи иаразнак еибыҳәан иҟан хырхарҭа хадас иаиуа ҳәа, Уигьы иӡбаны иҟан аинфраструктуратә проблемақәа рыӡбара иазкызаауеит еиҳарак. Уи, ишыжәдыруа еиԥш, иаҵанакуеит аенергетика, акоммуналтә, насгьы аинженертә инфраструктура обиектқәа. Апрограмма иазужьуп 4,8 миллиард мааҭ хышықәса рзыҳәаны, насгьы иаҵанакуеит 110 обиект. Урҭ рҟынтә 87 обиект азкызаауеит ҿыц иарҭхо обиект, ҿыц аргыларақәа, ҿыц аремонт аҟаҵара, уи иҭарагьы аенергетикатә, атранспорттә, аӡымҩангагатә инфраструктура, убри зегьы 87 обиект ҿыц ҳалагоит. 17 обиект планла, еиҭа исҳәоит, планла ҵыԥх ҳазҿу сынтәа апрограммантә ииасуеит ҳәа ԥыхьаҟа. Уи ус иаразнак иӡбаны иҟан, избан зегьы ирдыруан, уи шықәсык, ҩышықәсак ала узылгоз ус акәӡам азыҳәан, хәыҷык еиҵыхын иара аамҭала, егьи апрограмма ашҟагьы ииасуеит. Аханатә аплан аҿы ианызар обиект ҳәа ԥыхьаҟа егьи апрограмма ашҟа ииасуеит ҳәа ианызар, егьи апрограмма аԥарақәагьы уа иалоуп. Избанда, уа есышықәса дасу обиект иара аԥара иазкны иҟоу уа иалыҩааны иаауп. Ҳәа ԥыхьаҟа ииасуазар апланла, нас, ус акәзар, егьи аплан аҿгьы, апрограмма ҿыц аплан аҿгьы уигь уа иарбоит, аԥарақәагьы уа иалоуп. Егьыс, иаҳҳәап, егьырҭ обиектқәа абыржәы ҳазҿу ашықәс ҿыц, ашықәс ҳазҭагылоу нҵәаанӡа ҳзылгаша планла, убри ҳахьымӡаргьы, акомиссиа ирыдыркылаз аҭҵаарала, уи аԥара џьаргьы ибжьасӡом, аԥара абанк, нас, ус имарианы иуҳәозар, абанк аҿы ишьҭазаауеит, ҳәа ԥыхьаҟа ҳаниаслакгьы, уи аԥара иҭарагьы инаҳхратә уаҩыза аҭагылазаашьа ҳамазаауеит, аобиектқәа ҳазлагаз урҭ ахыркәшара азыҳәан убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟанаҵеит акомиссиа иаднакылаз ақәҵарала. Х-обиектк иҵегь иазкызаауеит аорганизациантә мҩаԥгақәа, уи ашәҟәқәа реиқәыршәареи апроектқәа реиқәыршәареи иазкызаауеит. Лымкаала зыӡбахә сҳәар сҭаху, уи апрограмма ҿыц иалалеит ахәыҷқәа рыхәышәтәра ҿыц аргылара. Уи ҳалшеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа инапынҵала апрограмма ҿыц иалалеит зыӡбахә сҳәо аобиект, насгьы уи иамоуп аҿҳәара хышықәса, абарҭ хышықәса апрограмма 22 шықәсақәа ирылагӡаны аобиект иргыланы, имазеины иҟалароуп, ушьҭа нас ҳхы иаҳархәаратә убас хышықәса рыла иҟалароуп. Уи сгәы иаанагоит, ауаа нас иззыԥшыз усуп, ауаа ргәы иахәаша усуп, уи хымԥада акыр аҵакы дууп. Егьырҭ аобиектқәа ус унарылаԥшуазар, иалукааратә иҟоуп амҩадуқәа рремонт, уи Аҟәа араиони, Аҟәа ақалақьи егьырҭ араионқәеи аҵанакуеит, аус акыр идууп, аԥарагьы азоужьуп, миллиардк иазынаԥшуа амааҭ. Уи, нас, шәхала ижәдыруа, акыр идууп, аԥарагьы, нас, иаҵоугьы аусгьы акыр идууп. Даҽакы ауаа ззыԥшыз, ргәы иахәаша ус, уи 42 километр Аҟәеи Очамчыреи рыбжьара амҩаду арлашара, уигьы апрограмма иалоуп, ижәдыруеит, ауаа рзыҳәан акыр иманшәалаӡам уахынла аныхәлак ашьҭахь Очамчыраҟа ацара-аара, ашәарҭагьы аҵоуп, убри зегьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара еилкааны, нас Урыстәылатәи аган ирыдыркылан, урҭ рҟынтәгьы иақәшаҳаҭхеит хымԥада, апрограмма иалоуп, уигьы хышықәса рыла инагӡатәхоит, ишьақәыргылатәхоит убри амҩаду арлашара. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа алахәылацәа инарҷыданы ҳазну амчыбжь азы ҳреспублика иаҭааит даҽа делегациак. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа идикылеит Ҭырқәтәылатәи аполитикатә партиа Ватан алахәылацәа. Аиԥылара аан аҩганк ирылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аимадарақәа рышьақәыргыларазы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Аԥсны Ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара, Аԥсны аҩызцәа рлигеи Ҭырқәтәылатәи аполитикатә партиа Ватани аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоу ахәҭаҷқәа ируакуп Аԥсни Ҭырқәтәылеи рыбжьара рыбжьара ахәаахәҭра, аекономикатә, акультуратә, аҵарадырратә, аполитикатә уҳәа аимадарақәа рырҭбаара. Аха зегь раасҭа ихадоу хәҭаҷуп Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы адунеи зегьтәи аилазаара разхьарԥшра. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны Республика ауаажәларратә еиҿкаара, Аԥсны аҩызцәа рлига ахантәаҩы Асҭамыр Лагәуеи Ҭырқәтәылатәи аполитикатә партиа Ватан ахантәаҩы Догу Перинчеки. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокуратура аусзуҩцәа дыдирдырит ареспублика апрокурор хадас иҟаҵоу Адгәыр Агрба. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылоу Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит апрокуратура аусзуҩцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа азакәан инақәыршәаны инарыгӡалап ҳәа агәыӷра шимоу. Апрокурор ҿыц изеиӷьеишьеит аманшәалара инапы злаикыз аус аҿы. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Гиви Дапуа Очамчыра араион ахада имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Очамчыра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Геннади Ҵәыџьба. Убри аҽныҵәҟьа Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡоз Нодар Ванаба имаҵура аҟынтә ихы дақәиҭтәын ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс ихьӡ ҳәан Алхас Шамба. Ахадара уаанӡа иҟаз даҽаџьара аусура диагоуп, иара иҭыԥ ааны даагоуп, шәарҭ ибзиаӡаны ижәдыруа. Агәра згоит, илшап ҳәа ари аусура, иахьаҭаху аидгылара, иахьаҭаху аицныҟәара шәарҭгьы адгылара аашәырԥшып ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҳарҭгьы аҳәынҭқарра ахадара аганахьала иҳалшартә еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳамеигӡакәан, ишахәҭоу ала ҳацныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ахьаҭаху ҳаргьы ҳадгылоит. Иааигәахоит ашықәс ҿыц. Ари аныҳәа асимвол аԥсаӡ уажәнатә аԥшаара зҽазызкуа рацәаҩуп. Аха сынтәа ҳаҩнаҭақәа зыԥсы ҭоу аԥсаҵлақәа рыла арҩычаразы азин ыҟам. Изакәанымкәа ҳаԥсаҵлақәа ԥҟаны изҭиуа аҭакԥхықәра иақәыршәахоит. Ԥхынҷкәын мза 5 рзы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба инапы аҵаиҩит ашықәс ҿыц азы атәыла аҩныҵҟа аԥсаӡқәа рыхҵәара алзмыршо адҵа ҟаҵара. Уи инақәыршәаны ҳтәыла аҩныҵҟа ихацыркуп агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа. Сара сзыҳәан иҟам уи ақәҵара ҳәан аӡәы ихы игәы иҭакны ашьха дцаны иԥҟаны иааигар, хымԥада аџьармыкьаҿы ма иахьиҭиуа уи димбар алшаӡом. Убыс зхы иҭакны иаазгаз аӡәы, уи ахара идыԥхьаӡалахоит, административтә штраф иршахоит, ҽакуп, административтә штраф аҩаӡара маҷуп, иара Аԥсны ҳара ҳҿы ишыҟоу инеиҳаӡоу 3000 мааҭ рҟынӡоуп иахьынаӡо. Иааигәахо аныҳәатә гәалаҟазаара аԥсаӡ инаҷыданы ишьақәзыргыло рацәоуп. Иаагозар, иара зырҩычоу ахәмаргақәа, аишәа злашәырхиоу афатә уҳәа хкы рацәала ашықәс ҿыцызтәи атрибутқәа. Акыс ари зегь напыла иҟаҵоу акы акәзар, уи ахатә гьама шьақәнаргылоит. Ҩымш рыҩныҵҟа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуаз аиармарка аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥнаҵеит ақалақь ауааԥсыра. Уаҟа ицәыргаз анапкымҭақәеи аусмҩаԥгатә ахықәкы хадеи дырзааҭгылоит аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондент Наала Чхинџьариаԥҳа. Ажәа лымоуп лара. Аԥсны ирацәоуп знапы ҟаҵоу ауаа. Урҭ зегь џьара акреизгара ус мариаӡам, аха анашана иара атәы ҟанаҵеит. Ашықәс ҿыцызтәи аамҭалатәи аџьармыкьа иалахәуп 70-ҩык Аԥсны ахи аҵыхәеи аҟынтәи аусҭгылаҩцәа. Кристина Инаԥшьԥҳа ахәмаргақәа рԥара лнапы алакуп. Мышкы-ҩымш рыла исзыҟаҵоит, садымҵыкәа садтәалазар, лҳәоит лара. Снапы алакуижьҭеи акыр ҵуеит, ашкол аахижьҭеи, аха абыржәы нас хәыҷык иаҳа аамҭа соуа салагеит. Абас абри аҩыза ахәмаргақәа сԥо салагеит. Даараӡа саргьы исгәаԥхоит, иззысԥогьы, издызгалогьы даараӡа иргәаԥхоит. Ахәыҷқәа иргәаԥхоит, ихәыҷу ахәыҷқәа, избанзар иахьыркуа унапаҿы иазааиуа иоуп. Анапҟазацәа ицәырыргаз аусумҭақәа иреиуан убасгьы аԥсаҵлатә хәмаргақәа, автортә шәырақәа, еиуеиԥшым аҵлахқәа рыла иԥаны иҟоу ахәмаргақәа, акаҳуа рыцқәа ирылхыз арԥшӡагақәа, ахаамыхаақәа, ацха, аџьынџьыхәа ҳәа убас иҵегьы. Нона Месхи ача хаа лӡуеит ланду илабжьылгахьаз арецепт ала. Уи иҷыдоу амаӡақәа аҵаҵәахуп ҳәа азгәалҭоит аусҭгылаҩ. Лфирмагьы убас ауп ишахьӡу, ачахаа. Нона лан иаҳзеиҭалҳәеит, ари аҩыза ачахаа шықәсык ишьҭахаргьы акагь ҽамыхьуа. Иахьа сыԥҳа ицәырылгеит лыҟаҵамҭақәа. Ари аҟаҵамҭақәа сан рыцҳа, иҟалҵон. Убри арецептқәа рыла иҵегьы ак нацылҵақәеит, аха абри арецепт, амарҭқәа убри илымаз сан рыцҳа, убри ала иҟалҵеит. Афирма иахьӡуп Ачахаа. Абра ишыҟаҵо ацхала икәаҳауп. Ирҩаны ашәырқәа алоуп. Ҩышықәса ҵуеит далагеижьҭеи, ари зныкалагьы лзыҟамҵаӡеит. Избан акәзар, абри сан рыцҳа ишыҟалҵоз убри дазнеир лҭахын. Ауаа даара иргәаԥхоит. Ари нас урысшәала иаҳҳәозар, абхазский бренд ҳәа Франциа иргахьеит, Ҭырқәтәылан иргахьеит, Москва, Урыстәылан ирдыруеит лпродукт. Аҟәа ахаҭарнакцәа рыдагьы аамҭалатәи аџьармыкьаҟны рхы ԥыршәарц рыӡбеит аԥсуа қыҭақәа рҟынтәи аҳҭнықалақь ахь имҩахыҵыз ауааԥсыра. Оҭҳара инхо Нона Адлеиԥҳа лнапала иаалырыхыз аалыҵ ауп иахьа араҟа иӡырылго. Ацха, аџьыка, аҟаб, ари зегь гьамала иҟаҵоу фатәқәоуп, лҳәоит лара. Лџьыка иалҭо амарҭхәқәа ракәзар, уигьы Нона лнапала иаалырхыз ауп. Аџьыка сара иаасрыхуеит, исҭиуеит, анхацәа иргәаԥхоит, сацалацәа иргәаԥхоит. Сара аџыш инаркны апырпыл аџыш, аӡы даара ибзиоуп, Оҭҳаратәи аӡыхь. Аџьыка бзиа сықәманшәалахоит. Нас сгәы иҭаскит иара исҭиларц азыҳәа. Ачарақәа змоу, ачарақәа рацәахааит, убри ачарақәа змоу сџьыка анырга иргәаԥхеит, идырҽхәеит, уи даара саргьы сгәы иахәоит. Аџьыка иԥхасҭахаӡом, амала аџьыка аиаҵәа иҟасҵо, убри ахолодильник иҭазароуп архьшәашәага, избанзар убра ииаҵәо амоуп ахәсхәа ирацәаны акәландыр. Агьи аҟаԥшь ахы аартны игылазаргьы, афыҩгьы цаӡом, ибзиоуп. Абри иасҭо архагақәа сара схаҭа исхуеит. Ихны иҟоу акагьы аџьыкахь иаазгаӡом. Аԥсаӡ ихыршьуа ахәмаргақәа рыла ауп Ариханда Цәышԥҳа лаахәаҩцәа злахылхуа, избанзар, лара лнапкымҭақәа иаабахьоу ахәмаргақәа иреиԥшым. Сара снапала акуижьҭеи шьҭа ҩышықәса ҵуеит. Сызлалагазгьы сыԥҳа лира иазкуп. Даниа аамышьҭахь, абас еиԥш, са снапала аусура сгәы иаҭаххеит. Убри нахыс саҿуп. Ишԥацәгьам, аамҭа аҭахуп, ицәгьоуп. Аха сара исгәаԥхоит, сара сыԥсы аласшьоит. Иадҵаало рацәаҩуп, аха макьана иаазхәо рацәаҩӡам. Ҳаԥхьаҟа зегь шьҭоуп, ҳаԥшып, иахьа, уаҵәы иҟало ҳбап. Ас еиԥш иҟоу игәырҿыхагоу ашықәс ҿыцызтәи аџьармыкьа аиҿкааҩцәас иамоуп Европатәи аидгыла ҳаамҭазтәи апрограммеи ақыҭанхамҩатә ҵакырақәа рырҿиаразы ПРООН апроекти. Сынтәатәи ашықәс азы хынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи аиԥш зеиԥшу аиармаркақәа. Уажәы ижәбо аихшьаалатәи аԥшьбатәи ауп. Иҽазԥхьагәаҭаз еиԥш, аусмҩаԥгатә мҩаԥысуан ҩымш. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Девид Анқәаб, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Акультуратә жәабжьқәа рахь. Софа Агәмаа иахьа захьӡу адокументалтә фильм апремиера мҩаԥысит актриса лымшира аҽны Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Аԥсны жәлар рартистка лымширеи илызку афильм апремиереи лыдырныҳәаларц имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз Софа Агәмааԥҳа лфотосахьақәа иргәылгоуп лара илызку адокументалтә фильм ахәаԥшцәа иддырбараны иахьыҟоу азал ахь уназго амҩа. Шықәсы рацәала аԥсуа театр иазааԥсахьоу, збаҩхатәрала ахәаԥшцәа хызххьоу Софа Агәмааԥҳа лымшира аҳаҭыр азы имҩаԥгаз ахәылԥаз иалахәын лҩызцәа, лколлегацәа, лҟазара абзиабаҩцәа. Ибзиан актриса дыздыруа иазгәарҭоит лара лҟазара амҽхак акыр ишыҭбаау. Ажәлар рыбзиабара даланы иааӡом. Иалнахыз далнах, иаԥсаз дагаӡом. Иреиҳау ҳамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит актиор изы ажәлар рыбзиабара. Заҟа роль бареи сареи ҳаицыхәмарит. Шаҟа бзиабарала, гәык-ԥсыкала ҳазнеиуазеи ҳаусурақәа. Сара сгәы иаанагоит, Софа, бара бҟазаратә мҩа макьана цқьа иҭҵааӡам. Дҟалап ауаҩы ашәҟәгьы бзызко. Аԥсны жәлар рартистка ажәаԥхақәеи адныҳәаларақәеи лзыҟаҵо ахәылԥаз иалахәыз иазгәарҭон лнапы злаку аус акыр аџьабаа шазылбахьоу, лара аԥсуа актиорцәа инарылукаауа лакәны дшыҟоу. Аԥсуа театр аҿы ас еиԥш иҟоу ахьӡқәа имаҷӡам, аха егьырацәаӡам, аиаша ҳҳәозар. Избан акәзар, Иҟоуп убас еиԥш нас инацхаханы, нас иҿыцәаауа актиорцәа. Софа Гәмааԥҳа аԥсҭазаараҿгьы, атеатраҿгьы, арҿиараҿгьы ирымҳәои анцәа зылахь дагәӡыз, убас еиԥш ззырҳәо дреиуоуп. Агәабзиара бымзааит, Софа, қәҿиарақәа баԥхьаҟа. Софа Агәмааԥҳа 60 шықәса рыҩныҵҟа иналыгӡахьеит хыԥхьаӡара рацәала атеатри акинои рҿы арольқәа. Драмоума, комедиоума, иарбан хырхарҭазаалакгьы ари актриса ду илықәымҿио акгьы ыҟам. Лынагӡашьа аҩаӡара еснагь иҳаракуп ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз иалахәыз. 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, абри аамҭа бааԥсқәа раамҭазы ииз, изызҳаз, анаука ахьоума, акультура ахьоума, иахьакәзаалакгьы аҵара ҵаны иааз Аԥсны ихынҳәыз ԥыҭҩык акәын. Еиҵагылеит аҿар, ашәара уамак иззымдыруаз. Саргьы сыстудентын, раԥхьаӡа абра асценаҿы убас исықәҿиеит, аҳәынҭқар ҟьантаз спектакль цон. Арҭ рабиԥара, Софа рабиԥара иҷкәынцәаны, иӡӷабцәаны, еиқәԥшӡаӡа, шьҭа ԥышәагьы усҟан хԥа-ԥшьба, хәба шықәса ихәмарқәахьаз аан, аха аспектакльгьы уамала иқәгылан, иҟаҵан, уи хашьшьы змам мшуп сара сзыҳәан. Софа Агәмааԥҳа лҟазареи лԥышәеи рымалдоит еиҵагылоу аҿар. Иазгәаҭатәуп лара ишлыбзоуроу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы актиортә ҟазара ҟәша аԥҵарагьы. Иаҿагылаз иҟалеит, аха 21 шықәса раԥхьа иаартын ари азанааҭ ҳара ҳуниверситет аҟны. Ижәдыруеит, заҟаҩы лааӡаз, дара рымацара ракәым, Шьалуа, ҳәарада, мчыбжьыран зыԥсҭазаара иалҵхьоугьы маҷӡам, убырҭ аџьабаа рыдызбалоз абри ҳара иахьа абри асценаҟны ахԥатәи театр Аҟәа иаазыртыз, абра иқәгылоу, ақәҿиара бзиақәа змоу аҿартә театр актиорцәа. 2014 шықәсазы Софа Агәмааԥҳаи уи лоушьҭымҭацәеи лколлегацәеи иаԥырҵеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Иахьатәи аамҭазы Софа Хынтрыгә-иԥҳа уи атеатр асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы даара дааҳәсахьеит аҿар рааӡараҿы. Иахьа аҿар театр иалахәу актиорцәа зегьы Софа Харитон-иԥҳа лымкаала дыззааԥсахьоу роуп. Уи ҭабуп ҳәа лаҳҳәоит ари аус аҿы иҟалҵаз ллагалазы. Адныҳәаларақәа раамышьҭахь имҩаԥысит «Софа Агәмаа иахьа» захьӡу адокументалтә фильм апремиера. Афильм аҿы иаарԥшуп актриса иахьатәи аамҭазы лнапы злаку арҿиаратә ус, лыԥсҭазаара иахәҭаку ахҭысқәа. Адокументалтә фильм режиссиорс дамоуп Ада Гвираиа. Вот то, что вы увидите сегодня, это Софа Агумаа сегодня, здесь, сейчас, такая же энергичная. Я считаю, она сегодня выносит своей энергией, своей мудростью, своим вот этим шлейфом, багажом, который она несёт по сегодняшний день, не меньше, чем то, что было в её прошлом. Она совсем другая со своими студентами, со своей молодёжью. Она другая, но такая же сильная и такая же мощная, какую вы её помните вот в дни её молодости. Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа лыхьӡ аԥсуа театр иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Лара лҟазареи лԥышәеи еиҵагылоу аҿар рзы иҿырԥшыгоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ҳдырраҭара ашьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит «Софа Агәмаа иахьа» захьӡу Аԥсны жәлар рартистка илызку адокументалтә фильм. Ҵысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.